kar dena tadi. Ken züngdangba 69. Hymn number 69. Aochia reprangang Kibur, mulungshitepba Yisu, ne nütsüngburtem agia, parnok den tejang Yisu, temenen ajak shitoker, meshitet jang O Kibur, temenen ajak shitoker, meshitet jang O Kibur. Kechisarena tamajung, benshia pari timtem, tangbo Yisu temeimba, metetang mulung alem, akitet külemba toktsür, Yisu yimsü agia, akitet külemba toktsür, Yisu yimsü agia, anela lila samadang, pa mulung tajemdaktsü, na alutsü anogo nung, Metsürem iba süta, taküm nung asülen nung, nai pa taküm kümdakjang, taküm nung asülen nung, nai pa taküm kümdakjang. Ken züngdangba 136. Hymn number 136. Kibur ali pelatanga, tali 142. Hymn number 142. Ken züngdangba 159. Hymn number 159. Lenmang nung Khristai anir ano kechi meshitsü, taküm meyongba kü lenir, ni kechi atidaktsü, kotak tesünep angutsü, pa taküm aliti, ni kechi südir süaka, pai tajung dang. kangtener, sangwa limai atudang, iba ken tenjen atentsü, Yisui külen alir. Iba ken tenjen atentsü, Yisui külen alir. Tsüngremi ajak moajang. Ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür, nüngdaker metetdaktsüdi. Yashi Christian Education Ministry Annual Meet tanurtem sector 12 tashi nung mungogo, nisung 2,460 iba Annual Meet nung tena liasü. Tsüngremi asenok sarasadem langzüba aji metetdaktsür. Metsübima Town Ao Baptist Arogo nung Good Samaritan Mission ta aser iba week ji amungba mapang lir, Mr. N. Imdatsüng, Associate Pastor, yangji shilem agiba metetdaktsür. 14 nungi 15 November, ABAM küm tatem mungdang Impur nung lir, sentong takok ngua agitettsü asoshi, asenok ajaki kibok nung sarasadem nung bilemteti. November 16, HECM Annual Evaluation sentong lir. Iba atema asenoki sarasadem nung bilemteti. Asenok taba küm tatem indi mungdang calendar nung December 7 tai inoka lir. Aser aji Honibar akoa atur. Anungji Saturday ji ajak nem mazüngba mapang, sentep aliba mapang ta asünung. Honibar sentep aonung asünungji, joko 9, 7 ji magir December 9-i bener. Aji Monday alitsü, Hombar noko amshir ji. Anungji iba nungji ajaki shilem agitsü mepishi metetdaktsür, agenda kar lir bang aji, tekeratiba nung November 20 tashi nungbo tongtettsü atema metetdaktsür. Taruba Deobar anogoji ABAM ajanga Differently Abled Persons Sunday ta süra amunger. Fellowship ajak nung iba anogo amungtsü, anungji asenok iba sentong asoshia sarasadem jatadi. 11 nungi 14 November 2024, asüng nungi tezüka Mother's School asen arogo nung agitsü. Anungji shirisa tener parnoki tao nung tashi nung tenüng agüjang, aser Office Complex Elim Hall nung 3 baji nungi ibai tenzüka agitsü. Ano tejangra lir bangla tao nung tashi nung agüjang. Kechiaser aji asüng nikongdang nung tenzüktsü. Iba Mother's School kanga dang tetsü ka, tanela nung arnemtsüba sentong kanga dang tajung lir, anungji tebutemi ajungshia tendaktsüra ajungtsü. Kiyimba sentong agia tenzükogo. Anungji iba asoshi ano ken yamai rules kar metetdaktsür. Teti teinyakdak lir saka ibai bilema litsü asoshi. 9 baji, aonung 9 baji tashi dang decoration inoktsü melar. Aser telaki ki naro, iba telaki telung nung ya asenoki naro jibo pezü dang yutsü mela lir. Iba dak alaka talila maotsü. Ta jia nenshia metetdaktsür, teinyakdak lir saka jia karibo amar mendena dak ya sübo yonga lir. Anungji ibaji masütsü atema nenshia metetdaktsür. Duncan Fellowship nung balaka, ken amati kimba sentong lir asünung, yimli sayua, 5 baji nungbo, ner satibaji, decoration, chiyong shinüba dak lokintsü metetdaktsür. Pungubaji teman yokong dangji mano asüng sati tsüburji decoration inoker. Anungji ibaja temulung nung alitsü asoshi metetdaktsür. Multipurpose hall koba nung satir. Iba satiba atema charge ya mirijang 20 agir, 20,000. Aser iba ya tetenzükbaji mission, asen arogo nung mission board lir. Iba mission, Tsüngrem mapa, ana aser talang ajak nung takok ngua inyaktsü asoshi mission board jagi iba tekaba asü ta aser parnok income atemaji mirijang 20 ya agir. Anungji shirnoki sa satirtemi mirijang 20 ji agütsür, mission atema tela agütsür ta dang bilemang aji. Pela südang aji agütsüdaktsüner. Agütsü arudagi saka mission tangatetba nung, kechiaser ya mission-i onok mission project atema tela ta aser tenzükba ki lir. Anungji oda ozü kibong taseni mission mapa nung ya shilem tulu agir kodi ta pela süda agir bang, ibaji temoatsü asütsü ta ano nenshia metetdaktsür. Shiranger atema sarasademtsütsü. Anungji tang iba mapang nung Mr. Chungshimanen, Mission Director, pai ibai anitsü. Tsüngrem o yamai azünger. Kechiyong ni na tanaben anema kümdaktsütsü, aser ne zübutem ni aneptsütsü ta Kibubai ashir. Kechiaser parnoki ne dang tejentok ta aja aser ashi, nisung shingai mezüngshiba aji Zion lir. Adianutem, alima nung shirang shiko balala aika dang lir. Physical shirangba dang nungibo mental shirangba timba. Aser ibaji ajanga asen lima shiranga lir, loktia shiranga lir, arogoa shiranga lir, shinga jembua maliogo. Aser idangji alima buri, o, tejentok, mezüngshitsü, aser parnoki condemn asütsü. Saka shiba Tsüngremji Zion nung lir, paji tanaben anepdaktsütsü, shiarudaktsütsü ta Tsüngrem o ya asenok dang tanep ashir. Anungji iba tamang nung asenoki yarita shirangertem, stroke patient balalatem, mesüra bang toklok agi shirangertem, mental sickness tapu balala, aser lokti shirang tapu balala kechisa lir, item ajakji pei tamang yari, Tsüngrem dangi bena külemi dang sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, nai moatsüba iba tebur tajung anepdang, onoki na tsüngdangi arur, temulungjang ka aser, tamang ka aser, onoki na tsüngdang ayimdena mepir. Kibuba, alima meimchiri joko, o, janga, timla samaogo ta shitsü akok. Saka na taküm aliba Tsüngrem, Zion nung aliba Tsüngrem, onoki ne dak jenoker, nai tanaben shilua bena arutsütsü. Nai taküm tasen agütsütsü, tashi tasen agütsütsü. Timla samar aliba nai tanaben aka südaktsütsü. Ta süra sharudaktsüba Tsüngrem na. Aser na süra aliba sharubaji na. Iba dak onoki amanger, anungji tanep ne tsüngdangi arur. Hallelujah, ta Kibuba onoki ne tashi tulu sayatenya mapa inyakba asoshi ne tenüng asanger Kibuba. Anungji tang yangi yarita shiranga alibatem, kümjenti shiranga alibatem, yipten nung zükdaker dang anephalubatem, O Kibuba, hospital tapu balala nung joko, aya, timla ojanga ni, kidangi dang ani ora liang ta shibatem, O Yisu, onoki tanep ne tsüngdangi item ajak bena arur. Nai mapa inyakang, na anepjang. Temangbo anema lir, shi azübo shitak ama na, saka mental sickness aketba nüburtem aika dang lir, anxiety agi tonger, depression agi tonger, suicidal tendency bener, O Kibuba, shiranga alibatem jenti dang lir ko, onoki Yisu tenüng nung tanep onoki ayimdena mepir. Alima tsüngdangbo shitak ama dang asütsü akok saka Kibuba, tokolok shisatsü nung mental sickness agi tonger lirtem jenti dang lir ko. Anungji Tsüngrem, ne tanela o agi nai parnok dak kongshiang, aser taneptsüba yokang tanü dang maneni mepir. Kibuba, ano ibaji dang masü saka tanü ozü lokti, ozü lima, aser ozü arogo kangshia lir ko. Kibuba, nai maneptsü lima, onoki ne tsüngdang ayimdener, Kibuba, ya ne meyong, ya ne lima, ya ne indang. Anungji Kibuba, ne nem dang bendanga yutsür ko, nai arung, nai mapa inyakang, aser shiranga aliba anepjang. Nazareth nunger Yisu Khrista tenüng nung, taneptsüba meshia, Yisu tenüng nung tebu dang mepia sarasademer, nai kona mulunger yamaji dang sang. Amen. O arung, Kibuba dang asenoki tenti arung, asen tekümtet lung dang asenoki tepela ola yokti arung. Tenüngsang agi asenoki pa tsüngdangi oti arung. O arung, asenoki külemdi aser apudakdi, asen tianglur Kibuba madang asenoki apudakdi. Temeshi sübutsü sübur Kibuba külemdi, Kibuba yangluba anogoji ibai lir. Asenoki pelateptsü aser iba nung pela alitsü, Kibuba pa temeshi tenla kidang lir. Alima ajaki pa madang ola matoki liang. Atangji Kibuba idaki lir, ya tanga kecha masü Tsüngrem ki aser ibai kotak kikümbang. Amen. Akümtsüba liba sanüker aser Tsüngremi moatsüba Tsüngrem chirtem ana aser talang nungi koika pa nem tenüngsang agüja temulungjang tanela ajak agi külemtsü koika arua lir, nenok ajak maneni Yisu Khrista tenüng nung pela agitsüker aser Yisu Khrista temeim lemsateper. Aser asenok ajak temoatsü agir aotsü sarasadema menti ta telok ayongtsüker. Asenoki iba tekülem tenzüka, ken ka atentsü, ken züngdangba 176, hymn number 176. Choir master yanir asenok ajak külemi noktaker tendi. Kodang Kibuba den pa onok jajadir, koda asen lenmang sangwatsür, shiri pai mulungba amanga inyakdir, parnok tentetiba atentsü. Pa amanga tanga lenmang mali, pela angutsüba ta amanga inyakdi, mepet tamang kecha anem nung malitsü, Yisui inyakta aritoktsü. Tatidangtettsübo netsü kecha mali, pa tatak amanga inyakra. Pa amanga tanga lenmang mali, pela angutsüba ta amanga inyakdi, jashi khuret kecha aseni mapentsü, asen melenbai ajak apen, mulungzürep jashi ya kecha mapentsü, pa tatak mangra moatsütsü. Pa amanga tanga lenmang mali, pela angutsüba ta amanga inyakdi, telongjem ka nung dang, pa tsüngdang anentsü, asenok matsütsü jajatsü. Pai kechi sashidir, sarasademtsü Dr. Samuel Deacon tang mapang agütsür. Asenok den sarasademdi. Kibur taküm Tsüngrem, na ozü madak Kibur. Nai onok yanglu aser onok na chirtem lir. Anungji onoki konang nangsang tetushi ajak na nem agütsür. Onoki na tenüng moatsür, kechiyong na tajung Tsüngrem. Na imli bilem aser taochi agi sanga aliba Tsüngrem. Aser iba yongji iba 2024 küma, January ita nung agi iba November ita tashi, nai onok ne imli bilem taochi, temeim, temoatsü, takokba ma nung nai onok ani nung, onoki na dang kanga dang pelar. Kibuba, iba tashi onok tongtettsüsa, onoki tajung kecha inyaktetta mali ani, Kibuba, onok tazüngla, tashi mait mokokmi na kidang sanga aliba takümtem. Onok tashi agi tongtetba masü ako, saka na temeim aser taochi agi onok iba tashi tongteta lir. Aser ya asoshi maneni onoki na nem tenüngsang agütsür. Kibuba, onok alima meimchir asünung, onok tai temenen tamakok agi dang sanga aliba takümtem ako. Onoki kechi inyaktsü tim, ibaji onoki minyaker. Onoki minyaktsübang, onoki kera kera inyakba takümtem. O Kibuba Tsüngrem, tashi mait takümtem ako. Tanep maneni dang onoki na nungi taochi mishir, na nungi tatoka mishir. Tanep yangi na chirtem koi naka na külemtsü asoshi aita mena lir. O Kibuba Tsüngrem, onok taküm, mulungsentsü, shisatsü ajak nai merüktetjang, meshitetjang. Onok tamakoktem nai akinjang. Aser Kibuba, temerüktetba temeshiteba nung, tanela aser atangji nung onoki na külemtsü, nai onok nem taochi agüjang ta sarasademer. Kibuba Tsüngrem, tanü iba mai na külemtsüsa onok nem maongka tajung nai moatsü. Saka ozü arogopur, atianutem, tulu tila aika dang temang nung mokokmin bener, timtema pei kidang shirang ipten nung, aser hospital nung ajuta lir. Karbo taneptsü bushia, tesem balala nung Kibuba jajadaki. Ano karbo timla samar koda masüba tia nung lir ko. O Kibuba Tsüngrem, tanep ne arogoi parnok bilemteter. Parnok Kibuba shi nung shirangba, tanela nung shirangba, shisatsü nung shirangba, ajak Yisu Khrista tenüng nung taneptsü agüjang ta ne arogoi sarasademtsür. Ajuta kecha kibong aika nung shisa pulu khuret agi neneter, koda masüba tia meshitetba khuret bener aika dang lir ko. O tanep onoki parnoka bilemteter. Kibuba, nai parnok nema taochi agüjangma. Ani senzük tepela nai agüjangma. Aser na imli bilem Kibuba sala parnok dang sayuangma ta onoki sarasademtsür. Kibuba, tanep yangi onoki mapang tasüka imya balala agi onoki na külemdang, O na arung, na onok den tenang, aser nai onok moaja aniang ta sarasademer. Kechiyong na mateni onok tazüngla, onoki mera ka dang aotsü makok, second ka dang alitsü makok. Ajak ya na ajanga na nungi nangako, anungji nai onok semdangangma. Aser iba mapang ya na den tesünaktep tajung yangluba mapang ka onok asoshi asütsü taochi agüjang. Menden ya anir, ken atenba, lai azüngba, sarasademba, ne o angaba, ajak jagi nai onok den jembiang aser moajang ta sarasademer. Talisaka ozü sanüker, nai temaba nung nai ajungketa nai amshiang. Pa taküm ajanga onok tesentepertem tulu tila ajak tajangazük ngur, tangazükba angazüker aotsü nai onok semdangang ta. Ne ka nung iba mapang bendanga yuja, temoatsü taokba, leniba meshia sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sangma. Amen. Tang iba mapang nung tershilem aser temeranger tenla bendenba mapang agitsü, iba mapa ajiyangtsü asoshi asen pastor dang asendanger. Sarasademdi. Rongsen tashi ajak madak Kibuba, tianglur Tsüngrem. Iba temeshi amungnü amangbabur koika, ne tsüngdangi atentena, tershilem temoatsü tela, takok tela, tepela tela, pei taküm tanela, iba tela mulok nung tamang agi noktsür. Tetelartem ajak Kibubai kotak nungi ne chirtem ajak moajang. Iba tela nung Kibuba mokomin kar danga lira, ne senti azü jagi nembangjang. Aser Kibuba Tsüngrem, kodaker yimli, kodaker milen sangwa alima ajak leni aotsüsa. Osang tajung teyaba mapa nung iba rongsen nai amshiangma. O Tsüngrem, tela zazu jano shinok atsü ayonga li, shinok tenük tapok lir, parnok tenük lapokjang. Shinok maka, ano parnoki ne dang jenti telatsüsa, parnok tenangzükba, parnok den tenangzüktepba aika dang nai angur, nai parnok moajang. Tanü item tela, ne sabang mai bena arudang, temeshiba rongsen, ne kidang chiyongtsü agütsü asoshi, ter shilem, ne kidangi nai benarong ta asünung, tashi anga koi kati benaru, Tsüngremi parnok ajak moajang. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasadema mepir temajunga ne mulungba madang sang. Amen. Asenok tuluki ken ka tendi. Ken züngdangba 163. Hymn number 163. Na nungi hontarepi alimai sütatokra, na taküm chiyongtsü tera tangura. Pa otem bilemtetang pai ozü tila mesür, Kibur dangi koba dang yangji tokja. Yangji ta tokjama. Kibur dangi koba dang yangji tokja. Mati dangi ama. Kibur dangi koba dang yangji tokja. Lenmang nung timtem ngura nai aneptsü mokokra. Nenela teyongla makai kenraba. Ne timtem pai meteter pai aneptsütsü akok. Kibur dangi koba dang yangji tokja. Yangji ta tokjama. Kibur dangi koba dang yangji tokja. Mati dangi amara, pai na anitettsüsa. Kibur dangi koba dang yangji tokja. Tongpezü. Ne asangwa sitemer, na tabur ka akümta, shisa koba ni kokrong ka aneta. Pai kodang anetoktsür, teti ne tenba aotsü, Kibur dangi koba dang yangji tokja. Tang mapang nung asenoki temeja ken ka tebur ola in charge Mr. P. Meren Kichu tang mapang lapoktsür. Ajang ni ain tulu nung arung. Ain tulu nung. Ain tulu nung. Ain tulu lima ji melenshitsü. Sentsüwangshi, sentsüwangshi, sentsüwangshi tulu nung. Tenyartemi, tenyartemi, tenüngsang ken atentsü, jangzü ola. Jangzü ola agi sangoktsü. Aser tasürtemji shia arutsü. Jangzü ola. Jangzü ola agi. Aser tasürtemji shia arutsü. Ajakji melenshia toktsü. Ajak melenshitsü. Sentsüwangshi, sentsüwangshi, sentsüwangshi tulu nung. Tenyartemi, tenyartemi, tenüngsang ken atentsü, jangzü ola. Jangzü ola agi sangoktsü. Aser tasürtemji shia arutsü. Jangzü ola. Jangzü ola agi. Aser tasürtemji shia arutsü. Ajakji melenshia toktsü. Ajak melenshitsü. Sentsüwangshi, sentsüwangshi, patamaren, patamaren, tesüngmangtsü alitsü. Tsüngremi ken tener taküm shia moajang. Asenoki tang mapang nung, Tsüngrem o dangi meyipdi, o jembir Reverend Kika Jamir nem tang mapang agütsür. Teti dang akümtsüba aliba mendenbula. Amangba purtem puika, iba temeshi amungnü Tsüngrem külemtsü asoshi arogo, maneni Tsüngrem temeim salem metetdaktsür. Ni asenok den Tsüngrem o ka azünger, Jungkai Adokba 3. Jungkai Adokba tapu 3 tukong 1 nungi 4 tashi azüngtsü. Jungkai Adokba kaket jaji tatembangtiba ji lir. Tsüngrem oji ni yamai azünger. Sardia nung aliba arogo tenyar dangi ya züluang. Shiba Tsüngrem tanela tenet, aser petinu tenet aka, pai item o ashir. Ne mapatem ni metet oda, tenüng agi na taküm lir saka na tasü. Na sak salemang aser tanüngba kechisa tasü lir itemji akangdakjang. Kechiyong kü Tsüngrem madang ne mapa tapensa akümba ni kecha mangu. Anungji nai kechi agizük aser angashi aji bilemtetang. Aser benshiang, aser temulung meyipang. Anungji nai sak salema milera, ni aor ama arutsü aser ni kodang ne dangi arutsü nai memetettsü. Tokong 4, saka shinoki pei süshi memenen, na saradia nung ibala tenüng ishika lir. Aser parnoki sübutsü temesüng nung kü den jajatsü. Kechiyong parnok tetemsü lir. Tsüngrem o azüngba ajanga asenok ajak moajangma. Külemi noktaker asenokbo, O Kibuba nai onok semdangang ta asüba ken to tendi, nai, revival shinungi dang. O Kibuba nai onok semdangang. O Kibuba nai onok semdanga hi. Iba putu nungsa ozüli yamshinari lima ka nai kümdakjang. Revival jangrujang, O Kibuba, revival jangrujang. Shidangani hi. O Kibuba, revival jangrujang. Iba putu nungsa ozüli yamshinari lima ka nai kümdakjang. Temenen rongdokjang. O Kibuba, temenen rongdokjang. Shidangani hi, hi. O Kibuba, temenen rongdokjang hi. Iba putu nungsa ozüli yamshinari lima ka nai kümdakjang. Kümzükang. O Kibuba nai onok kümzüka hi, hi. O Kibuba nai onok kümzüka. Iba putu nungsa ozüli yamshinari lima ka nai kümdakjang. Shimtetang. O Kibuba nai onok shimteta hi, hi. O Kibuba nai onok shimteta. Shidangani hi. Iba putu nungsa ozüli yamshinari lima ka nai kümdakjang. Onok teliang. O Kibuba na onok teliang. O Kibuba na onok teliang. Iba putu nungsa ozüli yamshinari lima ka nai kümdakjang. Noktaka liadang ni sarasademer, kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, ne o angatettsü asoshi, tanela temulungjang, tenarong lapokjang. O Kibuba, ne o angashidang, tanela nung, shinung, anaprongla nung tesünep, taoji teper kümdaktsütsü. Meimprong kecha marutsü, Tsüngrem tanelai, kotak lapoker onok den jembitsü. Tsüngrem tanelai, ne tanela misem, onok shiadak inoktsütsü. Kotak nungi ne Tanela Temeshi tsüngluru onok dangi yokangma. Na onok den liang. Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem sarasadem item ajunga ne mulungba manasang. Amen. Amentsü chunger. Ni tanü asenok den Tsüngrem o koba züngogo, iba Jungkai Adok 3 nungi tanela lesson kechi agütsür, iba indang asenoki shisadangtsü merangtsü. Sar tia arogo den Tsüngremi jembiba. Anungji sar tia, tanü asüngbo iba dang Sarat ta ajar. Aser ibai Turkey province nung aliba ka lir. Aser sar tia ta asübaji iba ya restoring to good condition. Ibai tajungba repair asüba, yanglushiba ta asüba tenüng ka lir. Sar tia yimti kanga dang ajungkoda longkrak tenem nung yanglua aliba, feet 150 ajungkoda aliba yimti ka ibai liasü. Kenyongi dang ibai tsükchiri aitsü makok ta alimai jembi. Tsükchir aitsü makokba. Saka tsükchir aitsü makok ta alima jagi yamaji jembi. Saka sa iba ya anaben tashi iba ya maktoka liasü. Meimchirtsü nungi koba tekar ernem nungja Tsüngrem sentong ka kodang arudir, meimchir yari ernemba aji tamakok aser. Anungji yimtiji lawa adok. Legend, oda tar nunger otsü agi ashiba agi, sar tia yimti temeken nung ayong ayimba nungji, iba tendakji, sar tia yimtiji kanga dang tashi tait takar lima asünungji, aser akümba lima, oda ayong ayimdakji honsa pongteta asü. Anungji honji shia aru. Iba putu nungji, ali nungi dang honji adokerji to. Honji pongteta jaji. Tanü Dimapur lima, asenoka hon pongteta adokdak, hon ashir mapang shia. Shitakba tenaka kangba hon masü ta akok, saka honji rongsen lir. Honji oda kechi sena mapang tajung adakji lir. Dimapur lima, asenok imdak nung yarudang teka ta zünga aru. Saka Dimapur ara donger hon ashirtem ya aika dang lir nung oda. Alimaji takar lima, alimaji lia lia kanga dang Tsüngremi moatsüba lima lir. Anungji sar tia yimti sanger ashiba amaji, iba yimti laotsü makok, tsükchir ateta aitsü makok ta shiaka, hon yimtija laoba mapang liasü. Meimchiri olutsü kanga dang olutsü tenüngdaktsü maka. Yimti kanga dang flourish asüba mapang, security lir ta bilemba mapang ka aji liasü. Saka Yohani Jungkai Adokba shiti ya züluba mapang nung, Jungkai Adok tapu 3-ji shinba mapang nung, Tsüngrem nungi oyokba mapang nungji, sar tia yimti nung aliba rongsen, ki, hon, tarimitem ajak rema aruba mapang ka, joko aluba mapang ka liasü. Tamang jenjangja aluba mapang ka liasü ta ashir ya. Spiritually dead. Tanela nung süaruba mapang ka liasü. Anungji parnok mulung asendenshia, asendenshia tang kena temba mado. O Kibuba revival jangrujang, O Kibuba temenen rongdokjang ta tener do. Sar tia arogo purtemja temulung meyiptsüba, asendenshitsüba kanga nüngdaka liasü. Kotak madong ta shia asenok asendenshia, bushishia, bushishia aotsü temenen lima nung alir. Aser ibaji züzüta lir bangla, yimti ajakji lawa tokra bang, taküm kibongji lawa tokra koda asütsü. Mapang shia asenok bushitsübaji kanga dang tongtibang lir. Tsüngrem mulung tanga züngdakji tokong 4 nungbo, shirnok pei süshi memenen na sar tia nung ishika lir ta shi. Süshi memenen. Ishika nungji na dena liasü mali. Sar tiaja, arogoja ajak samabo masü ko. Saka süshi memenenba, tanela süshi nung anak madoba, ishika lir. Iba sübutsü temesüng sübur. Nai parnoki iba nung jajatsü, kechiaser parnok tetemsü lir ta shi. Ishika nungji ni, ni ata, shibai shitettsü, tasü ta dang. Na, Sardi arogo nung ishika dang ako, süshi memenbaji. Kanga arok arokaji bilemdangdi. Tanela nung alima süshibo sentsüprang agi lir. Saka süshi, tanela nung süshi nung tarak ketemera. O, tanela nung aji shidok sünangdaker. Nüktsütsü agi aji shidok sünangdaker. Ya mapang tajung. Tsüngremer tata saba mapang. Sa aoksa anepdang asüng, aonung asüng, Kibuba mapang arutsü asenoki memetettsü. Sardi arogo tasü ta shibaji kechi. Idak jamangba purtem, pei dak mulung alemba liasü. Tsüngrem dak tamang meyutetba purtem liasü. Taoba past history nung olua bilemba purtem liasü. Sardi arogo nung obulai Tsüngrem yimsü bener to, obalai Tsüngrem yimsü tama agizük ta. Iba amaji olua bilemba. Taoba otsü nung dang iba nung mulung lemra alirtem aika dang liasü. Tanela nung süshiba maka. Obulang asoshi nabo mesüshi, obalang asoshi nabo mesüshi. Kasa jenjang nung dang na liasü. Aoli sangertem, abam kübok aliba arogo purtem. Sardi arogo. Parnoki bilem parnok excellent, kanga dang reputation. Tenüng tajung kar ta bilem. Saka parnok Laishiba nung tanga zangbaji lifeless church. Tasü liasü ta aja. Aser iba tasü nungji na tena liasü masü. Asen ishika kümzüka aliba nungji na tena lir. Aikati ozü arogo akümtsübur ta bilem. Masü sür nung, parnoki bilem. Asenok yamaji aliasü, bilemdangdi. Sardi arogo ama. Asenok tasüba jenjang nung lirang koda asütsü. Taoba indang nungji dang ajemdaker asenok aliasü. Idakji dang olua bilem aliasü. Taoba nung takok ka ngua inyakba nungji dang asenok bilema lir bangla. Nai arogo nung inyaktetba, Tsüngremer lima nung inyaktetba nungji dang temulung sür lir bangla. Na mine süji, miner ji. Tenyar Paul-ibo ashi, taoba indang ama adoker. Taoba indang ni kechi takok inyak, aji ni ama adoker. Saka tejak dang kechi lir aji aoa aoa inyaktsü dang ni meranger. Taoba nungji tajung aika inyakteta litsü. Saka aji taoba indang tang kechi lir iba nung tenyar Paul ama. Asenok alitsübaji. Tanü dang süshi alitsübaji kanga dang tongtibang lir. Temenshiba mesüka benshir. Saka iba tashi ain menangzük ta aliba ya. Tanabuba Timothy 3:5 nung ibaji shia lir. Iba tashi ain menangzük ta tetezü godly life militetba indang ashir. Temeshibabo mesüka benshir, saka Tsüngrem metetba nungji militeter. Tsüngremi mulung asütsüsa, ao ta asütsüsa, pa tashi ain, tia ajak nung nangzükbaji militeter ta ashi. Tia ajak nung asenoka Tsüngrem pa tashi ain nangzükba nung asenok aliasüng mali. Koma lir asen tamangji. Aina kisüngera lir sübai temajar. Ain agi sünger süba item, pa tashi ain nangzükba purtem ajar ya. Rara nung nokdaktettsü purtem ajar ya. Mapang ajak nung, Tsüngrem metetba taküm amalitetba, ner kibong südaktsüner, na südaktsüner. Tamang agi litetba taküm, meshiteta litetba taküm arogoji südaktsüner. Godly life, koma liteter asenoki. Pa tashi ain nangzükba nung asenok Tsüngrem meteta liri, ni Tsüngrem metet, ni temeshiba nangzükba nung lir ta shibai shitettsü. Benjong bentsü tapu aika asenoki amunger. Saka item anogotem nung asenoki koma alir. Celebration dang agi sünga aliba tenüngbo sarasademer tenzüker, saka mapa tenzüka aonangbo aika moputep Tsüngrem pelasüsa alitsü tenüngsang. Kimba benjongmong lir. Tsüngrem nangzükba nung atentena kimer temeshi kimba Khrista tanü bena aruba anogo aji mesüka alitsü ta asünungji, kimsang kimla jurba ama alitsü tenüngsang. Christmas amunger, New Year amunger, cracker, bomb pokteper, tanela benjong alitsü melena, alima benjong bena, tenaronga jakzaodakja, shianger temulungjang tashidak ader agader koda mesüdang, kiyong nung bomb poktepba, laishiba nung bomb apokba indang kecha shia mali. Saka ibai tanela benjongmong lir. Koma asenok alir. La iba sarti arogo, tasü arogo liasü ja. Tanela nung semangzüka mejang aoba. Sarti arogo ja. Asenoki nükla arudang aji. Ministry run aser tapu mina. Ingka madema dang ministry run süra bangla, Tsüngrem tsüngdang kor tulu asütsü. Asenok tanela nung deeper and deeper aibaji Tsüngremi aginer. Tarokba, tarokba. Activities nung tongolong lema masü. Saka asenok tujina tuzüla ja, tuang ja takümji. Tujin tua, tujin tuang, tua, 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 tua bushiba. Tanela nung tarokba, tarokba, tarokba aitsü mapang aja Yisu yakta arur. Na lidak asen teshidang, asen teshi adokdakjang. O Kibuba dang onok semdangang ta. Tanela nung ajeptsü mapang, alima nung amokbang yudaktsüba mapang tensa. Tamang jenjang, miba bushidangtsü mapang. America lima, New York City nung Fanny Preacher shiba liasü, 1858 mapang. Pa mapang revival ka. Aser aji cotton mill, oda kümba ainba, sü ainba mill ka nung adok. Fanny Preacher kaji. Iba nungji o jembitsü ja liasü pa, aser pa item ang ainba machine nung inyakertemji. Tanji ta semdanga aoba mapang. Ang tindak nung timong jagi angji rakdang ta sür. Fanny ji ngur nüktsütsü yimmalua. Iba cotton mill nung inyakerji temulung miba adok. Ano tanabuba tetsürja, ano ang tindak liasü. Saka idakja ang ajakji tokdanga, machine ji tokdanga, nüktsü yima. Iba Fanny Preacher ji ngur temulung miba adok. Anungji iba loom nungji activities ajakji anener. Iba revival movement ji kanga dang sashia, südaker ang ainer rongnungji ao. Anogo ishika ao. Employee tem ajak kümdak. Mazüngi inyakaka. Mazüngi inyakba cotton mill. Saka shinoki Tsüngremlar den külemi Tsüngrem dak rangloker, tanela nung tsüra liasü. Idakji Tsüngremi tanelar tsüngluji yoka jaji. Asen den shiyabo tela kidang tanga adoktsü masü. Taoba century nung adokbaji bilemdang ama. Tesüngmangtsü la jina. Cotton mill nung adokbaji koda. Ang aindak janga nung. Kong tanela nung tsüra li. Isaiah tapu lir pezü tokong asem nung. Kechiyong tsüra aliba linok nung ni tzü maküpoktsütsü. Ali takongtem nungji ni yoktsü. Tsüratsü tenüngdaktsü. Ner chirnur dak ni kü nela maküpoktsütsü. Tsüratsü tenüngdaktsü. Metsürara koda ser tanela tzü ajemtsü aji. Tsüratsüla ja. Tsüra aliba tensa. Tanela nung tsüra aliba mapang liasü. Tsüra liasü asenoki. Metsürara majimer nung koda. Tsüra bushira baka angur nung koda. Arogoburtem. Tsüra asenoki bushidija. O Kibuba revival jangrojang. O Kibuba temenen rongdokjang. O Kibuba nai onok kümzükang. Na onok tenliang. Tsüngrem dang tsüra di asenoki. Taoba century mapang, cotton mill ajak shibang ayur, revival agiba amaji. Tsüngremi tsürara asenok dak maküploktsütsü. Takong ka nungsa sar tiar dogo nung, tiyar dangi, Yisu Khrista nungi züluba shiti, tenet, iba indang ashir. Iba ya, Tanela Temeshi ministry, tenet indang jembir. Tenet, tenet ta ibaji. Ministry tenet aser ibaji. Tanela Temeshi ministry tenet indang ashir, tenetji aji. Mezüngbuba nung iba ya, Tanela Temeshi Comforter. Asenok tesüneptsür ta asüdang. Asenoki tsürara, Tanela Temeshi, asenok madak tesüneptsür arur. Counselor, shisabutsür, nai tsürara Tanela ya Temeshi, manger mesang odang, ne shisa pai putsütsü, na yamai sang, yamai sang, pai nenem angashidaktsütsü, pai direction ji agütsütsü. Tanabuba nung, paji ochi tanela, Johan tapu 14 tokong 7 nung. Ya, ministry tenet, tanela tenet indang ashir. Holy Spirit ministry tenet. Pa ochi tanela. Paji ochi tanela shiba alimai magizüker ta asür tena. Alima shi jangraba kisüng agibo. Aji magizüker. Alima den kasa lidi sür bangla. Aji iba ochi tanela ji asenok madak marutsü ta asür kaji. Pa ochi tanela, shiba alimai magizüker. Tatezü, temenenji toktsü nungdang, ochi tanela jagi na kaida asütsü. Temenen toktsütsü ma. Temenen dang, temenen ajatsü tenüngdaktsü. Sardi arogo nung, iba indang danga liasü. Paji Tanela Temeshi tasembuba nung, pa meimchir dangi, amang paburtem dangi, jungkai adoker. Johan tapu 14 tokong 21 nung, shibai kü ozüngtem aka, kü sasa pa dangi jungkai adoktsü. Hallelujah. Shibai kü ozüngtem aka, shibai kü otemji amanga benshir. Pa dangi iba Tanela Temeshi ministry baji, ne dangi jungkai adoktsü ta asür. Nai Tsüngrem oji, asenoki Tsüngrem oji kabo benshitsü, kabo mebenshitsü ta masütsüla. Shiba den kü ozüngtem aka ta waji. Ni pa dangi jungkai adoktsü. Tanela Temeshi pa dangi jungkai adoktsü. Hallelujah. Tsüngremer taoji sangjo. Tsüngremi asenok dang, Tanela Temeshi ajanga lenmang sayuba, Yisui asenok dang sayuba, tesüngmangtsü taküm moado ya. Pa jungkai adokra kechi asütsü. Iba jungkai adokba nung asenok ane koshia. Pa tekümzükba nung kodak adongtsü aji. Pezübuba nung, paji asenok dang aliba Khrista. Johan tapu 14 tokong 18 nung, ni nenok ala shia madoktsütsü. Na ala shia liasü. Na züngdoka liasü. Iba Tanela Temeshi ministry agi na ala shia meyutsüsü. Na ala shia liasü. Na takar asütsü akok, saka na ala shia litsü akok. Langka kati na ala shidaksa litsü akok. Saka pai na ala shia meyutsütsü. Pa ne den alitsü. Yisui ashi, abide in me, abide in me, and I will abide in you. Yisui nangzüker ao. Pungububa nung, paji asenok den tena alitsü nangzükba. Yohan 14:23. Yisui langzü kari ni meimra, pai kü o angatsü aser küboi pa meimtsü. Hallelujah. Kari ni meimra pai kü o angatsü, küboi pa meimtsü ta sü. Küboi pa meimtsü. Tsüngrem meim koda tulu, aji masü atangtet. Ya tatem tashi alitsü, ibai teyartem ken. Tsüngrem meim koda tulu. Nisung meim ya tila ka dang oa tenaka mangur ya. Tenaka agi mangur nisung meimbo. Saka Tsüngrem, naktibangti Tsüngrem. Pa temeimji kanga tulu lir. Tenemdang nungi tuluba. Alima dang tuluba. Na ya mangersü. Küboi pa meimtsü. Pa asenok den tena alitsü. Tanela Temeshi ministry ba jibaji lir. Pungububaji. Terokbuba nungji. Pa asen tesayur. Pa asen tesayur. Yohan tapu 14 tokong 26 nung. Paji Tanela Temeshi. Shiba Tebui kü nüng nung yoktsü, pai nenok dang ashiba ajak bilemtetdaktsütsü. Tasen lai ajak ya, Yisui ashibatem, Tanela Temeshi bilemtetdakja, züludaktsübatem ibai lir. Ya tesüngmangtsü lir. Asenok iba Tanela Temeshi putu nung asenok alir ya. Meima alibaji pai nem bilemtetdaktsütsü. Ama toka aliba bilemtetdaktsütsü. Tsüngremer mystery, meim aika, tatemi, ne tenerang nung Tsüngremi ashitsü. Aser iba nungji taküm piyongna liyonga aotsü ja, Tanela Temeshi ministry. Paji asen yimjung. Tanübuba nung, pa asen yimjung. Yohan tapu 17 tokong 27, ni nenok den tesünep toktsür. Tesünep. Nüktsü maka pelatepa tesünep. Hallelujah. Tia ajak nung pelatepa tepela. Tanela Temeshi ministry. Kodang asenoki pa o ama alir, pa dang tashi anger. Tia ajak nung Tsüngremi asenok dang tashi ka agütsür. Tesünep ka agütsür. Ajangdang aodaktsür. Atentetdaktsür. Hallelujah. Yangi Sardi arogo asoshi kechi tenüngdaktsü liasü. Parnok atema Tanela Temeshi nüngdaka liasü iba putu nungji. Tanela Temeshi putu, Tanela Temeshi semdang, kodang onoki sarasadem tenzük, Tanela Temeshi alu, Tanela Temeshi putu oya. Kechiba rongjina lir. Sardi arogo ama asenok melili. Kodang onoki sarasadem tenzük, Tanela Temeshi alu ta jaji. Tanela Temeshi alu. Funny. Sayutsüngiba mapang nung, 1826 nung, pa Stephen Town nung sayutsüngi tsü jaoka liasü, Stephen Town, America lima nung. Aser iba mapang nung, tetsür ka, kanga dang nüktsü yimba tetsür ka, arogo tila, mangli sangwali tetsür ka li sarasadem, Pai sarasademaji ozü arogo nung asen denshi adokdakjang. Asen denshi, asen denshi, asen denshi. Pa sarasademba liasü. Aser Fanny Sayusüngiba aonung, mezüng aonungji nisung tenet liasü ta sür. Iba asen denshi sentong nung saka oda oda, tenet nung jagi nisung reloka, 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 nisung 150 tashi kanga Christian aküm. Aser tongtibang nisung aika arua temulung mip ta jaji. Temenen toktsü, temenen nungi temulung mip. Sarasadem misem tulu jangrua ta sür. Powerful, kanga tulu nung, tashi tulu nung nisungtem temulung mip. Adianutem, tetsür ka ajanga asen denshi, shibai Mangli Sangwali iba Stephen Town nung revival atema tsüra nüktsü ima sarasadem. Pa ajanga asen denshi. Aser pa sarasademba jagi Stephen daka, sorry, Fanny daka kanga kongshi na. Pa tanela nung arungba jagi pa dak kanga kongshi. Pa senjima melidaktsü. Naji kanga tongtibang lir. Tanela Temeshi nüngdaker. Tanela Temeshi mishitsü nüngdaker, Tsüngrem dang. Sardi arogo nung, Tanela Temeshi movement nüngdaka liasü. Luk tapu 11-13 nung. Luk tapu 11-13 nung. Ajangla nenok mejungi liaka, nenok chir nem sempet tajung agütsütsü nenoki metetra. Nenok kodaker tebui pa dang mishir nem Tanela Temeshi koda magütsütsü ta shi. Ni ya metemsü. Saka ni ozü chir kechi mishir oda ajak agütsür. Yamaji Tsüngremibo alima tebu ya yamaji agütsür süra, metemsüba tebu ka dia, ni Tsüngremi kechiba magütsütsü. Tanela Temeshi mishiang. Na ania makümtsü, na pelema makümtsü. Tanela Temeshi mishiang ta sür. Arogo nung süna makaonga, asen denshi adoktsü koya. Iba agi Tsüngrem mapa alima ajak nung yakong aotsü koya. Sen maden nunga asen denshi adoktsü akok. Sen maden nunga arogoji jangrutsü akok. Sen atenba agi arogo jangru masü. Aja menüngdakbo mashir. Saka Tsüngremi kodang whips shi yoker, Tanela movement ji kodang tenzüker, angati tenzüker aika adoktsü. Tesümasü tenem tarok ajaklen Khrista osang tajung shunga kümtsü. Nai mishiang. Tsüngrem o jagi ashir mishiang. Mishiang. Life-giving power baji, Tanela Temeshibaji lir. Rom tapu 8 tokong 10 nung, nenok dak Khrista lira, temenen atema temangji tasü ta ashir no. Tasü lir. Temeshiba agi Tanelaji taküma lir. Asenok shi tasü kümdi. Tenyar Pauli ashi, kechiaser Khrista den ni kangki nung angalokogo. Hallelujah. Aser ni ano taküm mali. Shiji asütsüla. Asütsüla. Tenüngdaktsü. Taremzüka litsüla, temeim alitsüla, achimaluba alitsüla, ajak nung teshisadang alitsüla. Shiji asütsüla ja. Na jangraba angalo, angalogo koma, na Tsüngrem den lir ma. Tenyar Paul, angaloka adok nung koda. Ni Khrista den kangki nung angalokogo. Joko ni taküm mali. Pa asoshi ajak toktsü koma, na Tsüngrem den lir ma. Ajak toktsü koma. Temenen ajak toktsü koma, na Tsüngrem den lir ma. Tsüngrem mulungjang ana süjidang, na tesünep tepelabo alitsü ko. Tsüngrem nungi yokba kümtetdakba jagi dang na jangratemtsütsü ko. Kodang ochi tanelaji ne dangi arudir, ochiba dangi nenok anitsü. Ochi lenmang, shitakba lenmang nungji, Tsüngremi na anitsü, ano koshia. Iba Tanela Temeshiji asenoki meshidi. Pai ochiba lenmang nungji na anitsü, na anibilema makümdaktsütsü. Aser iba ochi tanela asenok rongnung alitsü asoshi. 17 Sardi arogo nung, iba indang ashir. Ministry nung inyakertem, Tsüngremi shimtetba purtem, na ajanga asen denshi adokdaktsütsü. Mangni sangwali Kibuba den jembitsü indang ashir. Na ajanga adokdaktsütsü. Na paji Tsüngremi shimba taküm ka lir. 17 rongnungji tena lir. Na ajanga arogo nung mejangjangdaktsütsü. Sardia arogo, city, kanga tulu liasü, arogo tulu liasü, saka kodang tanela nung asü, nokju sanger küm, tilaba, tilaba küma adok, lirba lia adok, fruitless, tejang madangba küma adok, yimtija, yamaji küma adok. Temeim adianutem, tenzüker tajungtem, church activities agi dangbo asenok, ano koshiba jagi dangbo temulung sür melidi. Na kechi dak temulung ayur? Tsüngrem o ashir, saksa lenmang. Tanüngba kechisa lir, tashi dakjang, nai kechi angazük ibaji ochi nung benshiang, itemji akangdakjang ta asür. Süra aliba tanela nem, ni kü nela meküploktsütsü. Ner chir daka ni iba ayongji meküploktsütsü, shiloktsütsü. Iba Tanela Temeshi asoshia tsüradi, tsüraba tanela Tsüngremi aginer. Tsüra zünangdaker, tanela nung tsüra zünangdaker. Tsüraba taküm temasütsü. Ni Tsüngrem moajanga, asenok ajak ayongzüker, Tsüngremi moajang. Tsüngrem o tulu, tuluki pela kitsüker, Tsüngremi sanaker taküm, wadang ano maneni dang moajangma. Sentongtem ajak temoatsü nung temanga kiyonga arudar, asenoki tatemsa ken ka atentsü, ken number züngdangba 290. Hymn number 290. O Tanela Temeshi, lapokra choir master ni asenok ajak külemi tenti. O Tanela Temeshi, sangwa kü dak yalokjang, amangji aritokjang, amangji sangwa kümjang, nai Tsüngrem tashi agi, kü temulung shitokjang, talangka kü mulung nung, temenen kibur ali, nai kotak pela agi, jashi mulung senzükjang, kü tejashi tokjang, kü züngobang anepjang. O Tanela Temeshi, na kü Tatemsa asenok telok ajak longjemer sarasadema iba tekülem temangti, asenoki onok itemi bendenti. Onok asem lemsateper, mezüngbuba sentong sarasademer tenzükba ama temoatsü nung temangdaktsüba asoshi Tsüngrem dang tenüngsang agütsüdi. Tanabuba general kar dang tatidang takidak lir aser ano terser tema nungi final exam generaltem aika tenzüktsü lir, parnok asoshi sarasadem nung bilemtettsüdi. Tatembangsa, takitsüker dang nungibo takütsür temoatsüba ta asenoki jembir angashir. Iba amaji asenoki tatembang sarasadembaji asen anasa ajiji abelen nung shiba mena lir pa atema temoatsü mishia sarasadem nung bilemtepdi ni. Aser iba sarasademji asenok kimulungra asenok ajak külemi noktaker asenoki teben makanger sarasademdi. Aser iba sarasadem tembangtsü asoshi asen pastor dang asüngdanga atar. Asenok ajak külemi noktaker teben makanger asenoki item onokji külemi benshia sarasademdi. Hallelujah, hallelujah. O Oba, na tenüngsang agüja semsür ni he, hallelujah. Yisu, nai moatsüba asoshi na tenüngsang agüja semsür ko ni he. O Oba, sarasadem tenzükba ama nai temoatsü nung iba nai sünep tajungtiba nai kidaktsüba asoshi na tenüngsang agüja semsür ni he. Nai moatsüba asoshi na tenüngsang agüja semsür ko ni, hallelujah. O Oba, nai moatsüba asoshi na tenüngsang agüja semsür ni, odang ishi, onok o jembir shia nai moatsüba asoshi na tenüngsang agüja semsür, aser ano Oba, general shinoksa exam lir Oba, parnok Oba nai taoba nung kongdakjang ni ta semsür, aser ano Oba maneni onok Oba, tanurtem aika Oba, nai terser tema nungi exam agütsür, parnok taküm nung Oba nai moajang ni ta na tenüngsang agüja semsür ni, hallelujah Oba. Na tenüngsang tetushi agüja semsür ni, hallelujah Oba. Nai moatsüba asoshi na tenüngsang agüja semsür ko ni he. Aser ano Oba, igi Oba, ne sentong, hallelujah, Tsüngrem na tenüngsang agüja semsür ni, nai moajang ni, Shiba nung onok ita na taküm süchi. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. O Tanela Temeshi, na onok den teti tatem maka, tejak dang tesülen, nai ne nübur ne santem moajang. Aba Oba ta ayimteba tanela jagi, onok süngjima miletba tanela ka inoktsür, maneni ayimdendakjang. Nai onok, ne ta, na anasa tsüra aliba tanela onok südakjang. O Kibuba, onok nem tashi koang, tashi koang. O Kibuba, onok tashi maka akümer. Tanela nung Kibuba mangli sangwali ne dang ayimtettsü tashi koang. O Kibuba, süngjima mileter ta kendendakjang. Kü daki langkaro lir ta tendakjang. Tanela Temeshi tatemba tali metetdakjang. Arung Temeshi Tanela na kibong shia dangi, taküm dangi, kü ajiji abulen tejak dang koika lir, Tsüngrem Tanelai parnok ajak semdanga moajang. O Temeshi Tanela, kotak nungi ne kotaker tsüngluru, tanelar tsünglu yoka ne. Ali takongi tsüngluru yongya ama onoki yongyar. O Kibuba, onok tanela takong, ne tanelar tsünglu yokang. Onok tashi tasen ka temaba dangi nisung shiadak, Oba nai makapokjang. Arung Temeshi Tanela, tenyar tema nokong ama onok asen teshijang. Ne arogo asen teshijang. Ne nübur asen teshijang. Arogo nung, lokti nung, kibong nung, asen tenshi tanela ka onok dak makaplokjang. Onok shimtetang, onok nai sayuang. Tanela Temeshi na onok teliangma. Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem sarasadema mepir item ajunga, ne mulungba manang sang. Amen.